Ria teuma kiban cara meuseu ureueng inong nyang boh fitrah ijeuet, sabab lôn ayah aneuk ka hana lé. Meunyoe geutanyoe, ho ayah neuh? Ha, ho linto neuh ka? Ha, peue ka geucre ataupun hana lé ka meuninggai? Meunyoe tanyoe ureueng inong, tanyoe mak aneuk miet na aneuk yatim sajan teuh. Aneuk lakoe tapeurara lé geutanyoe, kareuna hana iwoe bak nek, hana iwoe bak keuluwarga ayah hai. Nyoe hana treb lé keu nyoe na fitrah. Wajéb boh fitrah keupada ureueng nyang na inoe dalam donya nyang Islam. Meunyoe aneuk miet geuyue boh bak ureueng nyang tanggong nafakah. Nyang jeuet keu peutanyaan nyang seulanjutnya, adakah mak wajéb geujok nafakah keu aneuk geuh nyang yatim? Hana, ureueng inong hana wajéb geujok nafakah. Nyang wajéb jok nafakah ureueng agam. Man aneuk yatim lôn, jih tinggai sajan lôn, soe jok nafakah? Wali dih. Ha, adoe yah, aduen yah, inek i, kakek i kan. Ha, abu chik dih. Ka ureueng nyan teuh hana geupeurumeuen ataupun hana geudong peurumeuen dan lain sebagainya, pakriban? Meunyoe taneuk boh fitrah lé geutanyoe mak, takheun lé geutanyoe nyoe pat fitrah lôn ukoran limong droe ureueng, meuseu geutanyoe sidroe aneuk yatim peuet droe. Ukoran fitrah peuet limong droe ureueng, ha, lôn beuseurta aneuk lôn, ha, lôn yue huköm bak teungku. Ha, meunoe tapeugah, nyoe pat fitrah lôn nyang Tuhan peuwajéb ateueh tuboh lôn dan nyang Tuhan peuwajéb di ateueh tanggongan lôn. Nyan salah. Kareuna tanyoe ureueng inong hana geupeuwajéb tanggong nafakah. Ha, tanyoe mak, mak aneuk miet, mak aneuk yatim, gobnyan bèk gak peugah nyang Tuhan peuwajéb ateueh tanggongan lôn. Pajan Allah Taala gak peutanggong ateueh droeneuh? Geupeutanggong bak wali. Man kiban cara fitrah aneuk miet nyoe? Lakèe idin bak wali. Hana tateupat lakèe idin. Ha, meunyo teukeudi hana lé wali, berarti na ulul amri. Peugah bak geuchik. Ha, berarti nyoe kan na putra nan ni, na tingkatan. Ha, bupati, camat, gubernur, bupati, camat, keuchik. Ha, nyang bertanggung jawab. Man meunyoe aneuk miet yatim piatu, nyan bak soe fitrah jih? Keuluwarga hana tateupat. Meunyoe hana soe boh, ka hana. Ha, man meunyoe teukeudi yah mantong mah hana teuho lé ho geujak, peue ka geujak meurantau ataupun ho. Pakriban? Nyang taneuk peugah keusimpulan, fitrah aneuk yatim hana geupeuwajéb di ateueh ma. Meunyoe tanyoe mak taneuk boh fitrah, lakèe idin bak wali. Ha, man meunyoe teukeudi wali jiôh ngon tanyoe laén nanggroe, geupeugah taboh inan ju hai mak ai. Ha, geukirém breueh ataupun geukirém péng. Nyan sama deungon tanyoe wakilah, payah tapeugah amanah wali. Ha, amanah wali bak lôn geuyue jok fitrah nyoe siat. Ha, geuyue jok fitrah aneuk miet nyoe siat. Ha, artinya ureueng mawali gobnyan. Meuka aneuk yatim nyang na sajan geutanyoe. Ha, bèk tajak kheun nyoe pat fitrah lôn nyang geupeuwajéb lé Allah Taala di ateueh tuboh lôn beuseurta dalam tanggongan lôn. Hana geupeutanggong, taulang sigoe treuk, hana geupeutanggong. Cuma nyoe dek tapeugah meunoe nyoe teuk karu lom. Nyoe meunyoe na ureueng karu, beuteh hana kuseumbeuet lé, hai kupeurumoh ureueng dawa droe. Ha, hana meutateu'oh pih huköm lawét nyoe teuka geuseumbeuet, teungku lawét nyoe geutat le ju salah buet geutanyoe ureueng awai. Hai kiban salah hana tajak beuet. Ha, ma ureueng-ureueng jameun hana geupeugah, goe ka lheueh geupeugah hana tadeungoe, meulahé teugohlom. Kan bak nek teupih hantom tadeungoe, bak nek tadeungoe teuma nek tanyoe hana geujak meulasah. Ha, hana geujak ék beuet, bèk jak peusalah teungku, nyang meunan. Ha, nyan na kitab. Ha, cuma na ureueng kheun lom, weueh that tadeungoe. Ha, abu nyan tok nyang kheun-kheun nyang peugah huköm meunan-meunan. Abu-abu laén hana goe geupeugah hai, abu laén kan hana geubeuet na, tapi ureueng beuet hana trok keunan lom. Ha. Geu ureueng jak kheun, hai nyoe kan nyoe tapeugah ju lagèe na, ha. Ha. Tok abu nyan nyang na peugah huköm nyang hantom tadeungoe lé geutanyoe. Boh pané tadeungoe teuma tanyoe meugampông teuh hana tateupat. Ha. Bèk neumarit neukon-kon bu. Ka hana neuteu'oh neuiem teuh. Ka gohlom neuteu'oh patéh, ha, neusapéh-sapéh beutrok. Ha. Na lôn deungoe beuet abu, ha, Abu Mudi. Ha, hai adak tibeuet-beuet deh dayah geupeugah teuh tapi. Ha, nyang beutôi lagèe dalam kitab Mau'izatul Mukminin. Ha, nyang kita Imam Ghazali, man, salah abu, abu geubaca tok. Ha, tanyoe watèe ngieng-ngieng droe teuh meudaleh keu gob. Na tapeugah teuh gobnyan ka peungon geutanyoe. Pane geupeungon geutanyoe kan droe teungeut. Nyang hana ngeut pane teungeut teuh. Hana ureueng peungon geutanyoe. Leubeh-leubeh Nyoe bèk treuk ka na kheun lom. Hai, Abiya jih nyoe, peue han geupeugah meunan mah, nyan geubeuet mudi. Peue han geubela ayah keuh. Hai, tapike, hai, tapeutupa nyan.